Pinita nili nali tu mafan Karbi Anglong Recruitment VORENG AWARSAI APHUTHAK LABANGSO video long nang than pachini ponik po lapen grade 3 grade 4 90 susedak post dol las nali tum kladang mate details bang LABANGSO video arlosi thekpon long ikpo nali tum jong LABANGSO YouTube channel nang komri milang pute kachingon pen subscribe ngon latest update nali tum kelang werje afan lasi padar depen pen non LABANGSO VORENG AWARSAI APHUTHAK le chethan pon lonang lapen lang pon lonang Lapen labangso advertisement alu kapiklang pon labang ke Karbi Anglong Autonomous Council Central Selection Board Health and Family Welfare hin principal lang pon lo. Lapen labangso advertisement dak publish pon bang ke 20 September direct hat lalo 20 September 2023 labangso anisi dak publish pon iklo lapen non hetjong West Karbi Anglong along District Hospital Hamren Kangpu mido hodak stame penang an apos vacancies bang kinang sotlo la sop aphuthak se Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen stame labangso VORENG AWARSAI bange paklang pon iklo ngasi kaduka wes fan stame dak tuning rialo kijok dun area fansi tuning ripon iklo lapen kinang poni labang ke koson si bangso VORENG AWARSAI kijok dun jima labang ke nali tumalong standard forms tame du iknang pon lapen standard form along nalitum details mate education details apen personal details nalitum fill up nang po lapen photo pakni nang ikpo photo pakni lapen nalitum documents kedoan dak pidun ik nang po koloso apos pen kilong sinalitum kijog do nima labangso apos tame hoda mention do nang po lapen ke thondam nang jila bangke District Hospital Hamren West Karbi Anglong under Joint Director of Health Service Karbi Anglong District Hamren nong lo lapenon dak pathiek pen apus lapen salary lahai huile dak chithan ponona aprang si dak nalitum thek ponlong ikpo staff nurse aphan number 1 along kadu kave apus dak 46 ando lapen salary nalitum 14,000 pen 60,500 analitum long pon ikpo lapen kachar lengdeng GNM course ke pastang abang phi atum nang po lalo pole nalitum labangso apus along jogdun long ikpo lapen dak kadu kave pen 46 anda apus vacancies dol asi prabjen pen Karbi Anglong rat do anstami kijog dun eji afansi nilihin pen stame tuning ripon iklo lapen number 2 belong balason helo dak pharmacist afan stame dak apus bang ingsido lapen salary dak 14,000 pen 49,000 analitum long pon ikpo lapen kachar liang deng bang ke diploma degree in pharmacist course from Medical College of Assam along pen kilong tang diploma lapen degree in pharmacy labangso certificate mate labangso a course nalitum ki untang nang po lapen lason lo lapen dak number 3 along ki tok pondo hospital mix assistance labangso pus apanda ingsido dak stamina litum diploma untang nang po oftel mix technology ke pastang nang pula pen kadu ka vedak salary bang ke 14,000 pen 60,500 analitum long pon ikpo lapen radiographer afanda number 4 along do dak stame apus bang ke ingsido lapen kacharli ang deng dak diploma in radiology ke pastang nang po lapen salary dak 14,000 pen 60,500 analitum long pon ikpo lapen putha dak number 5 along bang lason lo number 5 along bang laboratory technician afanda 5 anak post do mate po ando lapen salary dak 14,000 pen 60,000 analitum long pon ikpo lapen kachar liang deng bang dak diploma in laboratory technician course ki entang mate ki untang abang phu mate abang pinang po lapen number 6 along do tulang number 6 along bang EGC technician labang so apus apan stame dak ingsido dak stame salary 14,000 pen 60,500 along pon ikpo lapen dak stame diploma in EGC technician long pen kilong tang abang phu mate abang pinang po lapen do tulang dak number 7 along bang lason hello number 7 along labang ke physiotherapist VORENG AWARSAI mate apos bang da ingsido lapen dag salary nalitum 14,000 pen 60,500 anlong pon ikpo lapen la education qualification bang dag diploma in physiotherapy from government recognized institute pen ki untang abang phu mate abang pinang po lapen number 8 long bang medical record teach apan stamina apos bang sido lapen kachar leng dak 14,000 penceng log 60,500 analitum long pon ikpo
lapen labangso dim labang ke kachar lang deng kinaing labang ke it's SSLC science anat ke pas tang abang pinang po lapen computer knowledge tameda asap so du ignang po lapen number 9 na lang bang ke OT technician of hans tameda apo sinido lapen salary na litum kadu kawi pendak 14,000 pen chenglok 60,500 anali tum long ponik po kachar liang deng labang sodim kinang ji labang ta HSSLC science anat ke pas tanang po lapen diploma OT diploma donang po lapen number 10 along do tulang number 10 along bang ke dresser upon stamedak ingsia posto lapen salary dan nalitum 14,000 pen 60,500 analitum long ponik lapen kachar liang deng bang ke dak it's SSLC science anat ki untang nang po lapen diploma in physics and assistance anat ki untang nang po lapen number 11 along bang kada dak driver apan post insido driver anat ta salary bang dak 14,000 pen 60,500 an long ponik po lapen driver a post apan dak SSLC ki pas tang nang po lapen driving license tame du ik nang po lapen dak number 9 bang ke electrician apan tame da ingsia posto lapen kachar liang deng labang ke kinangji dakta it's SSLC pas nang po lapen ITI a certificate mate ITI anat kachar litang abang phu mate abang pinang po lapen number 10 along bang ta plumber apan da posting sido kachar liang deng dak for de ekta salary dak 14,000 pen chenglok 60,500 anali tum long ponik po lapen ITI anat ITI plumbing anat ke pas tang abang phu nang ikpo lapen number 11 labang ke OT attendant apandak 4 an apos bang pipon iklo lapen salary bang dak 12,000 pen chenglok 52,500 an nang po lapen maximum dak class 8 le pasan tame lapen peon apanda hini aposto dak salary bang mixen 12,000 pen chenglok 52,000 an nalitum long pon ikpo lapen class 8 pasan tame lapen ward boy dak tame apos 6 ando labang so dim ta kachar liang deng class 8 pasan ta chok lapen salary bang sivela 12,000 pen chenglok 52,000 anang litum long pon ikpo lapen dotula number 14 along bang ward gal apan dak 6 aposto dak stame kachar liang deng labang ke class 8 pasan ta chok lapen number 15 along OPD attendant apan dak hinido dak ta class 8 pasan ta nang litum jogdon long iklo lapen dotula nili nalitum hanam piklang pon tu ikpo lapen dak chuge da reference tame dak hinia pusto lapen salary dak ta 12,000 pen chenglok 52,000 52,000 al tem long pon ekpo lapen maximum qualification da class 8 ta pass class 8 pass ta chok lapen cleaner apan dak 8 an posto dak stame salary mixen 12,000 pen alitum 52,000 an long pon ekpo lapen class 8 le pasan ta chok nalitum lakit hi angding le nalitum jogdun dis ta peon chukidar ward boy ward girl hai hui long le nalitum jogdun ikan ta chok dak bang kachar liang deng du unang ne maximum ki on nai lo class 8 pasan ta nalitum chok pon jogdun long ikpo lapen jogdun igon jogdun pa prabigon lapen labang so job bang ke nilile ki pp gali nilikel just kapik lang chot je la son tak lang Karbi Anglong arlo nilile ki pi labang gali nili phan lason comment long nang ki pitum do jogdun lote long igi ma punang kar jutum do stame nilile labang so VORENG AWARSAI nilile ki pivegi abang kali ki pivega bang kaprek do labang nilile pi unji tali lapen nili pipe asenali tum kopai do pul nali tum long dun ikpol lapen kopai vi pute labang ke nili ta putek te dalos stame nali tum jogdun igon mate jogdun igvego bang nili bang angke puchot asiki jogdun nangji labang ke lason arta labang ke 18 pen 40 years an abang pu mate abang finang po nalitum la terms and condition on do lapen age relation to dak dolan nalitum lang ponigo lapen incomplete application shall be summarily rejected on the spot laseo dak jong sinalitum ki jogdon ho jong sipini documents chokche lapen ka fill up hai huinalitum chokche pulote ho dak masinalitum phanang reject pupusi dak tokpon lapen dak number 4 long dolang nalitum la last date aprang jongsi pidunde pulte mala adet pardat banalitum han application mana accept on pelo puta dak tokpon lapen number 4 on the selected candidate will be enter new pension scheme and pp 2000 per directed government lapen dak la son thak sidak penang an ki tokpon do lapen
documents ke naing bang lason sell attested copies all test memorial certificate of education qualification birth certificate caste certificate currently employment exchange registration number lapen 2 copies of recent passport size photo lai huinani tum nang pon ikpo lapen ason ta sida pina an ke tok pon do iglo lapen labangso alu ki jogdam nengji labangke lason lo lapen puthor ing sonalam inut abang phu mate abang phi hini ki thong post long bang jogdun nang le lokolo bang post long sinali tum jogdun ni ma hala long sinali tum jogdun igvet nang polason lo da ki tok ponta lapen lason the complete application should address to the IC members secretary central selection board health and family welfare KSCC Difu along with her complete postal address under submit the drop box place the Secretary Medical Unit Building KSCC Difu on before 21 September 2023 to 4 October 2022 during office hours except by the holidays. Lasilason dake tokpon nangli tum dake chengpon mang 21 si chengpon lapin last that 4 October ansipi pon iglo laso aprang nangli tum jogdon igon lapen ki jogdon nai address tame dak mention pon iglo kona si jogdam nai ma pulote dipu along se dam penani tum jogdam ignang pon lapen the eligible candidate shall with the standard form and application with KCC money receive money resident for ST lapen SC candidate la lapen 20 rupees laken others category atom phano la se KCC money receive banani tum thani na pot resident rupees banke lapen lada ke tokpon bangke la an du ulang stamini la details la an bangena la ber an mani lang than pop pachini ponik elo lasinali tum prabjen pen jogdon igon pena ana post dak peklang pon ong pik an lasinali tum prabjen pen jogdon igon la pen address bang dak mention pon la bang so advertisement alu long si jong sinali tum apply doni jogdon ni puta aprang sila bang so advertisement alu details lang at pen nali tum jogdon igon lasipin ya video lo mang pathiek pen lila pon sikang ton pon ikol pen video nali tum tingiri kan ma share on share iko Karbi Anglong ras tame pelang ignang la pen pachini igna tangde do me thak me kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do an fas tame nilhin pen KARDOM to change your